El beso duró una eternidad. O al menos eso me pareció mientras el mundo se detenía en esa azotea de Zaragoza, con el Ebro murmurando indiferente abajo como un testigo mudo de mi ruina. Sergio. Mi Sergio. El hombre por el que había cruzado océanos emocionales y fronteras invisibles en una sociedad que aún susurraba, maricón a media voz. Tenía los labios pegados a los de aquel desconocido. Un extra de su última película. Con una pasión que yo no había visto en meses. Felicidades. Amor. Gritó alguien desde la multitud. Y el eco de esas palabras me golpeó como un puñetazo en el estómago. Porque en ese instante supe que nuestra historia de 3 años se había convertido en un guión fallido. Uno de esos dramas que él interpretaba tan bien en la pantalla pero que ahora destrozaba en la vida real. Me di la vuelta y bajé las escaleras tambaleándome. El humo de los cigarros y el aroma a paella fría mezclándose en mi garganta como bilis. No lloré. No allí, los maullidos ahogados se reservaron para el taxi que me llevó de vuelta al piso en el casco antiguo, donde las paredes de piedra centenaria parecían cerrarse sobre mí como las garras de un amante traicionado. Zaragoza. Mi Zaragoza. La ciudad de las murallas romanas y las leyendas de moros y cristianos. Que siempre había sido un refugio para nosotros. Ahora se sentía como una jaula dorada. Sergio y yo nos habíamos conocido en el teatro principal. Él subiendo al escenario como el galán atormentado de una obra de Lorca. Yo en las butacas como un periodista anodino cubriendo la temporada. 3 años después. Esa azotea debería haber sido el clímax romántico. No el telón de muerte. Pero España habló. ¿Oh? ¿Cómo habló? Al amanecer. Mi teléfono vibraba como un enjambre de abejas enfurecidas, mensajes de amigos. Alertas de noticias. Capturas de pantalla de Twitter, perdón. De X, donde el hashtag Sergio Besa Extra ya era tendencia. Escándalo en Zaragoza. El actor Sergio López pillado en beso prohibido en su aniversario gay. Rezaba un titular del periódico de Aragón. Con una foto borrosa que capturaba el momento exacto en que sus lenguas se entrelazaban bajo las luces de colores. Me reí. Una risa amarga que resonó en el vacío del piso. Porque en ese país de procesiones y pasiones contenidas, un beso entre hombres aún era prohibido. Aunque el matrimonio igualitario llevara una década de ley. Yo. José. El discreto editor de una revista cultural. Me convertí en el cornudo anónimo de la Crónica Rosa. El que huyó como un fantasma según los comentarios virales. Recordé nuestra primera noche. No como un flashback cursi, sino como un puñal que se retuerce. Era verano del 2022. El calor de Aragón pegajoso como el vino tinto que derramamos en la barra del tubo. Sergio acababa de estrenar Bodas de Sangre en El Romano. Y yo. Cubriendo el evento. Me acerqué a él con una pregunta tonta sobre el simbolismo de la sangre en Lorca. Él me miró con esos ojos castaños que parecían pozos de melancolía andaluza, heredados de su madre sevillana, y dijo, la sangre es lo que nos une. José. Aunque duela como el demonio. Esa noche. En mi piso cerca de la Basílica del Pilar. Nos besamos por primera vez. Torpes y urgentes. Con el miedo de siempre acechando, ¿y si nos pillan? Zaragoza no era Madrid, aquí. Las miradas de los vecinos en el mercado de la Magdalena aún podían herir más que un cuchillo. Pero el miedo se disipó en esas primeras semanas. Paseábamos por el parque grande como cualquier pareja. Tomados de la mano cuando el sol se ponía y las familias se iban a casa.
Él me contaba anécdotas de rodajes en Barcelona. De cómo había salido del armario a los 25 en una entrevista con El País que lo convirtió en ícono LGTB. Aunque su familia en Sevilla lo desheredara temporalmente. Yo, huérfano de padres conservadores que murieron en un accidente de coche cuando yo era un crío. Encontré en él no solo un amante, sino un ancla. Eres mi normalidad. José. Me susurraba mientras cocinábamos tortilla en la cocina diminuta. El aceite chisporroteando como nuestras risas. Éramos la envidia de nuestros amigos, cenas en el mesón del diario con vinos de Cariñena. Escapadas a los viñedos de Calatayud donde follábamos bajo las estrellas. Prometiéndonos eternidad en un país que, por fin, parecía abrirse a nosotros. Sin embargo, las grietas estaban allí desde el principio. Invisibles como las raíces bajo el empedrado de la calle Alfonso. Sergio era actor. Y la fama traía sus sombras, fans obsesivos que lo seguían hasta el portal. Directores que lo presionaban para suavizar sus roles queer en pos de taquillas conservadoras. Yo lo apoyaba. Siempre. Editando artículos que lo defendían en mi revista. Voces de Aragón. Donde escribía sobre cultura marginal con un fervor que él admiraba. Pero en privado. Notaba cómo se distanciaba, llamadas a medianoche con su agente. Ensayos que se extendían hasta el alba. Y esa mirada evasiva cuando le preguntaba por su día. Es el estrés. Mi amor. Decía. Y yo lo creía. Porque el amor es ciego. O al menos lo era en Zaragoza. Donde el viento del Moncayo trae promesas de olvido. La fiesta del aniversario la planeamos juntos. O eso creí. Alquilamos la azotea del Hotel Alfonso. Con vistas al río que serpentea como un secreto mal guardado. Invitamos a una treintena, amigos del teatro. Colegas míos de la prensa. Hasta su hermana Carmen. Que voló desde Sevilla para bendecir nuestra unión con su cinismo andaluz. Yo llevé el cava. En los canapés de jamón que tanto le gustaban. Vestí un traje azul que él eligió. Y cuando subimos, el sol se hundía en un ocaso naranja que pintaba la ciudad de oro. 3 años. José. 3 vidas. Me dijo al oído. Su aliento cálido contra mi cuello. Y por un segundo, creí que todo era perfecto. Entonces llegó el extra. Un chico de 22 llamado Mateo. Con rizos rubios y una sonrisa que parecía salida de un anuncio de Colonia. Lo habían invitado porque acababa de unirse al elenco de la próxima serie de Sergio en A3 Media. Sombras del Ebro. Un thriller queer ambientado en Zaragoza que prometía ser el hit del año. Mateo era el típico newcomer, ambicioso. Coqueto. Con un acento catalán que hacía que todo sonara seductor. Sergio lo presentó como un talento fresco. Y yo sonreí. Ignorando el pinchazo en el pecho cuando noté cómo sus ojos se demoraban en la curva de su mandíbula. La noche avanzó entre brindis y bailes al ritmo de Rosalía. El bajo retumbando contra mis costillas. Yo charlaba con Carmen sobre la Semana Santa de Sevilla versus las fiestas del Pilar. Riéndome de sus chistes sobre curas reprimidos. Pero cuando volví de la barra con 2 copas. Lo vi, Sergio y Mateo en un rincón. Riendo. Y luego el beso. No fue un roce accidental, fue deliberado. Profundo. Con las manos de Mateo enredadas en el pelo de Sergio como si reclamara territorio. El mundo se inclinó.
El cava se derramó de mi mano. Y huí antes de que alguien notara el vacío en mi expresión. En el taxi. Las lágrimas llegaron por fin. Calientes y furiosas. ¿Cómo? ¿Por qué? Nuestras promesas en la cama. Los planes de adoptar algún día. Las discusiones sobre mudarnos a una casa en las afueras con jardín para un perro aragonés. Todo se desmoronaba por un beso en una fiesta que era nuestra. Llegué al piso y me derrumbé en el sofá. El mismo donde habíamos visto Call Me by Your Name y llorado juntos por el final agridulce. El teléfono no paraba, José. ¿Estás bien? Es fake news. Sergio está destrozado. Pero yo no contesté. España hablaba. Y en su cháchara viral. Mi dolor se convertía en espectáculo. Desperté con el sol filtrándose por las persianas de madera. Un rayo traicionero que iluminaba el caos de la noche anterior, copas volcadas. Mi chaqueta tirada como un cadáver en el suelo. El piso olía a soledad. A café frío y a los restos de la cena que nunca preparamos. Me levanté. Las piernas pesadas como si hubiera corrido una maratón emocional. Y encendí la radio local. Aragón Radio. Donde ya comentaban el escándalo, con esa mezcla de morbo y falsa empatía típica de los tertulianos mañaneros. Sergio López. El ídolo gay de la tele. ¿Traiciona a su pareja en pleno aniversario? ¿Es esto el fin del amor moderno en España? Apagué el aparato con un manotazo. Pero las palabras se clavaron como espinas. Necesitaba aire. Así que salí a caminar por el Paseo de la Independencia. Donde los aragoneses desayunaban churros en las terrazas sin imaginar que su ciudad era ahora epicentro de un culebrón nacional. Zaragoza. Con su mezcla de catedral gótica y modernidad industrial. Siempre había sido mi santuario, el lugar donde reinventé mi vida tras la muerte de mis padres. Donde encontré trabajo en la revista y, sobre todo, donde encontré a Sergio. Pero ahora, cada esquina me traía recuerdos punzantes. Pasé por el Café El Plata. Donde nos dimos el primer beso público, un roce tímido que hizo sonrojar a la camarera. Y sentí náuseas. ¿Cómo podía él? El hombre que me juró fidelidad en la quietud del aseo. ¿Traicionarme así? Llegó el primer mensaje de Sergio a las 9, José. Por Dios. Llámame. No es lo que parece. Te lo juro por la Virgen del Pilar. Lo leí 10 veces. El pulgar flotando sobre el botón de llamada. Pero lo borré sin responder. En cambio, abrí X y me sumergí en el vórtice, miles de tweets. Memes con su cara superpuesta en escenas de bodas de sangre. Hilos de fans defendiendo su derecho a explorar y otros condenándolo como el típico gay promiscuo que daña la causa. 1. De un activista de Madrid. Me erizó la piel, esto no es traición. Es liberación. José. El anónimo. ¿Lo merecía? ¿Anónimo? Yo era José Rivera. El que había escrito ensayos sobre la visibilidad queer en Aragón. El que lo apoyó cuando su carrera peligró por rechazar un papel heteronormativo. Me sentí expuesto. Violado por el ojo público que España. Esa madre chismosa. Extendía sin piedad. Regresé al piso y llamé a mi mejor amigo. Pablo. Un profesor de historia en la Universidad de Zaragoza que siempre había sido nuestro confidente. Joder. José. Lo vi en las noticias.
¿Quieres que vaya? Su voz, ronca por el tabaco eterno, era un bálsamo. Media hora después, estaba allí con una botella de tempranillo y una caja de bizcochos del obrador de la calle San Blas. Nos sentamos en la terraza diminuta, mirando el tráfico de la avenida. Y le conté todo, el beso, la huida, el silencio ensordecedor de la noche. Pablo escuchaba, asintiendo con esa sabiduría de quien ha visto demasiadas revoluciones fallidas en los libros. Sergio es un torbellino. José. La fama lo cambia. Como el cierzo a la gente. Pero tú no eres secundario en su historia. Hablamos de los comienzos. De cómo Sergio llegó a Zaragoza huyendo de la presión de Sevilla. Donde su padre, un ganadero conservador, lo veía como una decepción andante. Mi viejo dice que soy una vergüenza para la familia. Me confesó una vez. Ebrio de sangría en las fiestas del Pilar. Mientras veíamos los fuegos artificiales estallar sobre el río. Yo lo abracé entonces, prometiendo ser su escudo. Y durante 2 años lo fui, acompañándolo a terapias para lidiar con la culpa católica heredada. Editando sus declaraciones públicas para que sonaran firmes pero no agresivas. Pero el tercer año, con el rodaje de Sombras del Ebro, todo cambió. Sergio pasaba semanas en Barcelona, regresando exhausto. Distante. Es solo trabajo. Insistía. Pero yo notaba las ojeras. Los mensajes borrados a medias en su teléfono. Sospeché infidelidades menores, un flirt en un bar. Un número guardado como productor, pero el beso de anoche era la confirmación brutal. Pablo me convenció de confrontarlo. No puedes huir para siempre. José. Zaragoza es pequeña, os encontraréis en la Plaza del Pilar. Así que, al atardecer, cuando el sol teñía las torres de la Basílica de Rosa, me dirigí al hotel. La azotea estaba vacía ahora. Solo el viento removiendo confeti olvidado. Sergio me esperaba en el lobby. Desaliñado en vaqueros y camiseta. Los ojos rojos como si hubiera llorado ríos. José. Empezó. Pero lo corté con un gesto. Subimos en silencio. El ascensor un ataúd de metal donde el aire se espesaba con reproches no dichos. En la azotea. Con Zaragoza extendiéndose como un mapa de heridas abiertas. Explotó. ¿Por qué? ¿Sergio? 3 años. ¿Y un beso con un niñato? Él se pasó las manos por el pelo. Un gesto que conocía de sus ensayos frustrados. Fue un error. Un impulso. Mateo. Él me dijo cosas. Sobre cómo la industria nos obliga a fingir normalidad. Y yo. Perdí la cabeza. Pero te amo. José. Siempre ha sido a ti. Sus palabras eran un guión ensayado. Y eso me enfureció más. ¿Amor? ¿Esto es amor en tu mundo de focos y aplausos? Yo soy real. Sergio. Mi dolor es real. No un twist dramático. Gritamos entonces. Voces que el viento llevaba al río. Acusaciones volando como flechas, yo. Por ser demasiado arraigado en Zaragoza. Él por ser demasiado volátil con su carrera. Me contó la verdad a medias, Mateo no era el primero. Hubo una affair en Barcelona.
Con un director casado que prometió roles protagónicos. Necesitaba sentirme deseado. José. En casa. Contigo. Todo es tan estable. Pero la fama me come vivo. Sus confesiones eran dagas, el secreto de las noches solitarias en hoteles. Los condones en el bolsillo de su maleta. La culpa que lo carcomía hasta el punto de beber más de la cuenta. Yo escuchaba. El corazón hecho trizas. Recordando cómo lo defendí ante mi propia familia extendida, tíos en Teruel que aún rezaban por mi conversión. ¿Y yo qué? ¿Sergio? Soy tu tapadera. ¿Tu Zaragoza segura mientras follas en la capital? La discusión culminó en lágrimas compartidas. El arrodillado suplicando perdón. Yo de pie como un juez implacable. Le dije que necesitaba tiempo. Que España ya había juzgado por nosotros. Y me fui de nuevo. Caminando por las callejuelas del Tubo hasta el amanecer. En el piso. Solo. Saqué el álbum de fotos, nosotros en la romería de Nuestra Señora de la Fuensanta. Riendo con mudas en las mejillas, en el Festival de Cine de Zaragoza. Él con su premio en la mano y yo besándolo en el escenario. Cada imagen era un lazo que se rompía. Pero también un hilo que me ataba a él. ¿Podía perdonar? En un país donde el amor queer aún luchaba por ser normal. ¿Era esto solo otro conflicto inevitable? Esa noche. Recibí una llamada de Carmen. Hermano. Mi idiota de hermano está destrozado. Vuelve a Sevilla si quieres. Pero no lo dejes así. La familia ya lo jodió una vez, no seas el segundo. Sus palabras. Con ese acento sureño que todo lo suaviza. Me hicieron dudar. Pero el orgullo aragonés, terco como la tierra reseca, me mantuvo firme. España seguía hablando, portadas en ola, especulando sobre el fin de la pareja del año. Foros LGTB divididos entre traicionado y víctima de la industria. Yo. En el centro. Era el fantasma que todos inventaban. Decidí investigar. Llamé a un contacto en la productora. Un guionista amigo que me confirmó lo peor, rumores de que Sergio usaba su bisexualidad como gancho comercial. Durmiendo para ascender. No era nuevo, en el mundillo del cine español. Era un secreto a voces. Me sentí traicionado no solo por el beso, sino por la ilusión de pureza que construimos. Pero en el fondo, una parte de mí, la romántica, la que citaba a Machado en sus artículos, quería creer en redención. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina forzada y abismos internos. Me arrastré a la redacción de Voces de Aragón. Fingiendo normalidad ante mis colegas que me lanzaban miradas compasivas y preguntas veladas. ¿Todo bien con lo de anoche en las noticias? Escribí un artículo furioso sobre la fetichización de las parejas queer en los medios. Firmándolo con mi nombre completo por primera vez. Un grito silencioso contra el morbo nacional. España respondió, retweets de influencers LGTB. Críticas de conservadores que decían se lo buscaba por alardear. Mi jefe. Un viejo aragonés con bigote de morsa. Me palmeó la espalda, bien dicho. Chaval. Pero cuídate, Zaragoza chismorrea más que Sevilla. En casa. El silencio era ensordecedor. Sergio intentaba contactar, flores en el portal, rosas rojas de los rosales del Parque de la Paz. Cartas manuscritas que olían a su colonia de sándalo. Prometiendo terapia de pareja y un retiro en los Pirineos.
Las leía y las quemaba en el fregadero. El humo subiendo como mis esperanzas frustradas. Recordaba nuestras peleas menores. Como aquella por Navidad. Cuando él quiso pasarla en Sevilla con su familia reconciliada, han aceptado lo nuestro. José. Y yo me negué. Herido por años de rechazo de mis propios parientes. Terminamos follando en el suelo del salón. Reconciliados en sudor y gemidos. Pero ahora veía que esas reconciliaciones eran parches sobre grietas profundas. Una tarde. Mientras paseaba por el río Ebro, ese testigo eterno de amores zaragozanos. Recibí la llamada que lo cambió todo. Era Mateo. El catalán del beso. José. No te conozco. Pero mereces la verdad. Sergio. Él me usó. Me prometió un papel grande en la serie. Y el beso fue parte del juego. Pero después. Me ignoró. No es por ti, es por él. Por su pánico a comprometerse de verdad. Su voz temblaba. Joven y vulnerable. Y por un instante lo odié menos, éramos dos peones en el tablero de Sergio. Colgué y me senté en un banco. El agua fluyendo indiferente. Y lloré no por el dolor, sino por la ingenuidad. ¿Cuántas veces ignoré las señales? Las ausencias prolongadas. Las discusiones sobre espacio personal. El modo en que evitaba hablar de futuro más allá de algún día. Esa noche. Impulsado por una rabia catártica. Lo confronté de nuevo. Lo cité en el puente de piedra. Donde los enamorados graban iniciales en la piedra. Un ritual romántico que ahora parecía burla. Llegó puntual. Envuelto en un abrigo largo contra el frío noviembre. El rostro demacrado como un actor en decadencia. Mateo me llamó. Solté sin preámbulos. Y vi el pánico cruzar sus ojos. José. Espera. No esperé. Desgrané todo, los rumores. El affair en Barcelona. Cómo usaba su carisma para escalar. Sacrificando lo nuestro en el altar de la ambición. Él negó al principio. Voz quebrada, es mentira. Ese niñato busca atención. Pero bajo mi mirada, esa que reservaba para entrevistas duras. Se derrumbó. Sí. Follé con el director. Una vez. En un hotel de Gracia. Pensé que me daría el rol protagonista. El que me sacaría de secundario eterno. Y con Mateo. Fue un error de borrachos. Pero admito que coqueteé para motivarlo en el set. Sus confesiones fluían como el Ebro. Turbias y reveladoras. Habló de su infancia en Sevilla. De un padre que lo golpeaba por ser afeminado. De una madre devota que rezaba rosarios por su alma. Salir del armario fue mi rebelión. José. Pero la fama. Es otra cárcel. Me exige ser el gay perfecto, visible pero no demasiado. Sexy pero no escandaloso. Contigo. Soy yo. Pero a veces me asfixio. Lo escuché. El puente vibrando bajo nuestros pies con el paso de ciclistas indiferentes. Y por primera vez vino al traidor. Sino al niño herido que cargaba. Pero el perdón no vino fácil. Me has roto. Sergio. No solo el corazón. Sino la fe en nosotros. Como confío ahora.
¿Cuando España nos vigila como a monos de feria? Él se acercó, intentando tocarme. Pero me aparté. Déjame demostrarte. Renuncio a la serie si hace falta. Nos vamos a Teruel. A una vida simple. Su oferta era tentadora. Un eco de nuestras fantasías rurales. Pero olía a pánico. No a convicción. Discutimos de nuevo. Voces alzadas que atrajeron miradas de transeúntes, un viejo mascullando maricones discutiendo. Una pareja joven grabando disimuladamente para redes. España hablando. Siempre. El clímax llegó esa misma noche. En mi piso. Él insistió en subir solo para hablar. Pero las palabras derivaron en besos desesperados. Cuerpos chocando contra paredes como en una escena de Almodóvar, dolor y deseo entrelazados. Folamos con furia. No con ternura, uñas clavadas. Mordidas que dejaban marcas. Un sexo que era exorcismo y adicción. Después. Tendidos en sábanas revueltas. Él susurró, no mereces esto. José. Tal vez deba irme. Yo. ¿Exhausto? Respondí, tal vez sí. Pero en la oscuridad. Su mano en la mía era un lazo frágil. Y supe que el verdadero conflicto no era el beso. Sino la decisión, perdonar y reconstruir. ¿O soltar y renacer solo? Al día siguiente. El escándalo escaló. Una entrevista exclusiva en El Mundo, Sergio confiesa su error y pide perdón público a José. Lo pintaban como el arrepentido romántico. Yo como el mártir silencioso. Fans inundaron mi Instagram con mensajes, lucha por él. Déjalo. Mereces mejor. Me sentí marioneta. Y en un arrebato. Publiqué mi propio post, una foto nuestra en las Bardenas Reales. Con caption, el amor no es guión. Es elección diaria. Zaragoza Queer. Viral al instante. Dividió opiniones, unos me aplaudieron por la dignidad. Otros me tildaron de resentido. Pero en privado. Me rompió más. Porque admitía que aún lo amaba. Pese a todo. Carmen voló de nuevo. Esta vez para mediar. Cenamos en el restaurant Gallarre. Con vistas al teatro donde todo empezó. Ella. Con su franqueza sevillana. Nos obligó a hablar, de traumas familiares. De presiones sociales. De cómo el machismo residual en España, aún en 2025, envenenaba nuestras almas. Vosotros dos sois como flamenco y bulería, intensos. Pero si no bailáis al unísono. Os pisáis. Sergio lloró. Admitiendo su adicción al aplauso como sustituto de aprobación paterna. Yo confesé mi miedo a la soledad. Heredado de la pérdida temprana. Fue terapéutico. Humano. Pero el abismo persistía. Entonces. El giro inesperado, un email de la productora. Sergio era despedido de Sombras del Ebro por conducta inapropiada. El beso. Filtrado por un invitado envidioso. Había envenenado su carrera. Él lo recibió como un mazazo. Paseando solo por el Canal Imperial. Donde me encontró horas después. Sentado en un banco con una botella de cerveza. Se acabó. José. Sin serie. Sin fama falsa. Solo yo. El desastre andaluz.
Su vulnerabilidad era cruda. Sin filtros de actor. Y por primera vez. Lo vi frágil. No invencible. Me tendió la mano. Y no la rechacé. La pérdida del rol fue el catalizador que nadie vio venir. Un alto trámite que desnudó a Sergio ante sí mismo y ante mí. Zaragoza. Con su invierno incipiente que traía nieblas del Ebro y vientos que ululaban como lamentos gitanos. Se convirtió en nuestro limbo. Pasamos días encerrados en el piso. No follando esta vez. Sino hablando, horas interminables desentrañando capas de resentimiento. Como arqueólogos en las ruinas de Augusta Bilbilis. Él me contó detalles que antes ocultaba, el rechazo de su padre en una cena familiar. Donde lo llamó abominación delante de primos. Y yo admití mi propia oscuridad, como usaba el trabajo para evitar intimidad emocional. Temiendo que el amor me rompiera como a mis padres. Pero el perdón no era lineal, era un baile torpe. Con pasos adelante y tropiezos atrás. Una noche. Después de una discusión por un tuit anónimo que lo acusaba de farsante bisexual. Sergio se emborrachó con orujo del Sobrarbe y me gritó, ¿por qué no me dejas ir? ¿José? Soy tóxico. Un jodido huracán que destruye todo. Sus palabras dolieron porque eran verdad a medias, yo lo retenía por miedo. No solo por amor. Al amanecer. Reconciliados en brazos del otro. Juramos terapia, sesiones con una psicóloga queer en la calle San Jorge. Donde lloramos por la sociedad que nos moldeó en hombres heridos. España. Meanwhile. No callaba. El despido de Sergio generó oleadas, artículos en Vanity Fair sobre el precio de la visibilidad. Debates en la Sexta Noche donde tertulianos conservadores celebraban justicia divina, y activistas clamaban por boicot a la productora. Recibí ofertas de entrevistas, cuéntanos tu lado. José. El del cornudo valiente. Pero la rechacé. En cambio, escribí un ensayo largo para Voces. Traición en el tablero queer, reflexiones desde Zaragoza. Donde exploraba no solo nuestra historia, sino el machismo latente en la industria cultural española. Publicado en portada. Me catapultó, invitaciones a podcast. Mensajes de lectores que compartían sus propios escándalos. Por primera vez. Mi voz, la discreta. La de fondo, resonaba más que la de Sergio. Él. Humillado por el paro. Buscó refugio en lo simple. Cocina juntos, él. Con su toque andaluz en gazpachos picantes, yo. Aragonés en migas con ajo. Paseos por el monte de las huertas. Donde el aire puro lavaba pecados. Una tarde. En las ruinas del Teatro Romano. Me arrodilló, irónico. El actor dramático, y dijo, «Cásate conmigo». José. No por la fama. Sino por nosotros. En la SEO. Con el pilar como testigo. El anillo era sencillo. Plata de platero local con grabado, sangre y raíces. Lloré. Aceptando. Porque en ese momento. El amor superaba el rencor. Pero el secreto que aún ocultaba, mi propia infidelidad menor. Un beso ebrio con un colega en una feria de libros meses atrás, pesaba como una losa. ¿Confesar? El miedo a la reciprocidad destructiva me cayó. El conflicto resurgió con violencia cuando su padre llamó. Desde Sevilla. El viejo ganadero. Enterado por la prensa. Exigía una charla de hombres.
Sergio, temblando, puso el altavoz, hijo. Esto es una vergüenza. Vuelve a casa. Deja esa aberración en Aragón. Las palabras eran veneno puro, evocando azotes de infancia y rosarios de culpa. Sergio colgó, blanco como el pilar en niebla, y se derrumbó en mis brazos. Es mi sangre, José. Pero me mata. Esa noche planeamos cortar lazos, una carta formal, enviada por burofax, despidiéndose sin rencor pero sin vuelta atrás. Pero el viejo contraatacó, apareció en Zaragoza sin aviso. En la puerta del piso durante una cena con amigos. La confrontación fue dantesca. El padre, un hombretón de sombrero cordobés y mirada de toro, irrumpió gritando, esto es culpa tuya. Maricón. Le has envenenado la sangre a mi hijo. Pablo y Carmen, presentes, lo contuvieron. Pero Sergio explotó, basta. Padre. Te odio por lo que me hiciste. Por convertirme en este monstruo que traiciona porque no sabe amar. Yo me dio. Voz calmada pero firme, señor López. El amor no es veneno, es la única sangre que cuenta. El viejo se fue mascullando maldiciones. Pero dejó una grieta, Sergio. Herido en lo más profundo. Me culpó indirectamente. ¿Ves? Tu estabilidad me ata a este drama familiar. Dormimos separados por primera vez en semanas. El piso un campo de minas emocionales. El alto trámite llegó con la filtración. Alguien, quizá el padre. Quizá un ex, sacó a la luz mi secreto. Fotos borrosas de mí besando al colega en la Feria del Libro de Zaragoza. X estalló, José también traicionó. España. Esa diosa vengativa. Equilibraba la balanza con morbo doble. Sergio lo vio en su teléfono y me confrontó al amanecer. Ojos en llamas, ¿tú también? Mientras yo confesaba todo. Mi defensa fue un balbuceo, fue un error. Un momento de debilidad por tus ausencias. Pero no lo repetí. No escaló. El río. Amargo, hipócritas los dos. Somos productos de este país jodido. José. Donde el amor queer es un escándalo constante. La pelea fue la peor, platos rotos. Acusaciones de farsantes mutuos. El vecino del piso de abajo golpeando el techo. Al final. Exhaustos. Nos abrazamos en el suelo. Riendo histéricamente del absurdo. Somos un desastre. Amor. Dijo él. Y yo asentí, pero nuestro desastre. Ese entendimiento mutuo, que la traición era síntoma. No causa, nos salvó. Confesamos más, él. Un flirt con un fan en un bar de Madrid, yo. Fantasías no actuadas con un escritor online. No era excusa. Sino catarsis, en España. Donde el catolicismo residual nos inculca culpa eterna. Admitir fallos era liberación. Con el escándalo doble. La prensa nos devoró, portadas en cola, con la pareja queer que se traicionó mutuamente, ¿fino renacer? Recibimos apoyo inesperado, una carta de Pedro Almodóvar. Alabando nuestra autenticidad manchega andaluza aragonesa. Decidimos contraatacar, una entrevista conjunta en TVE. Desde Zaragoza. Hablando de traumas. Perdón y resiliencia queer.
Fue visto por millones. Y por primera vez, España escuchó sin solo chismear. Pero el verdadero clímax fue interno. Una noche de tormenta. Con truenos retumbando como cañones de las fiestas del Pilar. Sergio se levantó de la cama y anunció: me voy a Sevilla. No para reconciliarme, sino para cerrar el capítulo. Solo. Sin ti. Pánico me invadió. ¿Abandonas ahora? No abandono, enfrento. Si volvemos, que sea limpio. Lo dejé ir al amanecer. El ave llevándolo sur como un exilio voluntario. Solo en el piso. Toqué el anillo en mi bolsillo y lloré por la decisión más dura: confiar en el vacío. Las semanas sin Sergio fueron un purgatorio lento. Zaragoza un laberinto de ecos. El piso, antes lleno de su risa y desorden escénico, se sentía un mausoleo, su colonia en el baño. Un guión a medio leer en la mesa. Calcetines olvidados bajo la cama. Salí más. Buscando consuelo en rutinas, mañanas en el gimnasio del Río, donde boxeadores locales me enseñaban a golpear sacos como si fueran fantasmas. Tardes en la biblioteca de Aragón, devorando ensayos sobre amor disidente en la literatura española. Federico. Sí. Siempre Federico. Con su verde que te quiero verde. España. Al menos en sus libros. Entendía el dolor queer como poesía, no como escándalo. La revista me ascendió, editor jefe, gracias al ensayo viral. Celebré solo en el tubo, con cañas que sabían a sal de lágrimas contenidas. Amigos como Pablo me arrastraban a veranos culturales, conciertos de flamenco fusión en el Vera. Pero cada canción de ruptura me pinchaba. Mensajes de Sergio llegaban esporádicos: Sevilla me ahoga. Pero hablo con mi padre. Progreso. Respondía breve, orgulloso de ti. En el fondo, temía el fin. El anillo quemaba en mi cajón como una promesa rota. Entonces, el renacer. Una carta llegó por correo. No email, páginas manuscritas. Tinta azul como sus ojos. Describiendo su terapia en Sevilla con un psicólogo jesuita progresista, ironía española. José. Entendí que mi traición no era solo ambición, sino huida de la intimidad. Contigo. Me veo entero. No el actor, sino el hombre. Vuelve a mí. Si quieres. Lágrimas mancharon el papel, era la vulnerabilidad que necesitaba. Respondí con una llamada: tren a Zaragoza. ¿Mañana? Su llegada fue cinematográfica, el ave deteniéndose en Delicias bajo lluvia torrencial. Él en el andén con paraguas roto. Empapado como un náufrago. Nos abrazamos sin palabras. El beso salado por la lluvia y el alivio. En el taxi de vuelta. Hablamos poco, las manos entrelazadas decían todo. Esa noche. No sexo urgente, sino lento, reverente, explorando cuerpos como mapas redescubiertos. Susurrando: perdóname y te perdono en la penumbra. Pero el final no era cuento de hadas, era humanamente imperfecto. Su padre, tras meses de cartas y llamadas, envió una misiva tibia: hijo. No lo entiendo. Pero te quiero. Trae a José algún día. Un paso. No un milagro. Nosotros. Meanwhile.
Planeamos futuro real, mudanza a un ático en el Gancho. Con vistas al Ebro. Donde adoptaríamos un gato callejero y escribiríamos juntos, el guiones. Yo críticas. España habló menos, el escándalo se diluyó en nuevos chismes. Dejando espacio para nuestra historia como ejemplo. No como circo. En la boda. 6 meses después. En la capilla de San Cayetano, a pequeña. Íntima. Con velas parpadeando como estrellas aragonesas. Nos juramos ante amigos y Carmen. Que oficiaba con humor andaluz. En la salud y en la traición. En la fama y en el olvido. Bromeó ella. Y reímos. Porque el amor verdadero incluye las sombras. Zaragoza nos bendijo con un atardecer púrpura. El río susurrando aprobación. Hoy. Un año después. Miro a Sergio ensayando en el principal, un rol menor. Pero suyo. Y sé que el beso de aquella azotea fue el catalizador de nuestra madurez. No fuimos perfectos, fuimos humanos. Queer en una España que aún aprende a amar sin juzgar. Y en las noches. Cuando el Moncayo trae vientos fríos. Nos acurrucamos y recordamos, el amor no es ausencia de conflicto. Sino la elección diaria de bailarlo. Sangre y raíces. Para siempre.